Olu lusasazo ngqo lweendaba eStudio 9 kukomkhulu le-SABC Auckland Park nazeziphambili. But this is all you need to know. Kamala broke it and we will fix it. And as president, I will do everything in my power to end the war in Gaza. Izigidi zabemi baseMelika zakuthabatha inxaxheba kuvoto namhlanje kunyulo lobongameli olujongwe ngabomvu. All these municipalities, as I speak now, they have committed on the payment cycle. They are paying their invoices. Umphathiswa wezamanzi nogutyula uPhemi Majodina uthi imingeni yamanzi yekazwelonke kodwa eli linamanzi oneleyo ngaphandle kwamaphondo amabini Gauteng naKwaZulu-Natal. Botani mzikantu siziphekile sazibonda ngokulilixa lokuba sizophule singaphosanga maseko masinirhabulise kwibhekile yasemini nje. Zizigidi zabemi baseMelika bavotayo namhlanje kunyulo lobongameli abagqatswa abakhuphisanayo ngoweqela leDemocrats nongusekela mongameli kulawulo oluphelayo unkosikazi Kamala Harris nongumgqatso weRepublicans oyisakuba ngumongameli umnumzana Donald Trump. Ubunganga beMelika kupolitiko lwehlabathi benza ukuba onke amehlo ehlabathi alujonge ngabomvu olunyulo. Yingwene ngonyama kude kwangumzuzu okugqibela kunjalo lutsho njalo uphando lokugqibela. Uphando lwe-ABC News Ipsos luthi Harris uphala phambili ngomyingo we-49% ku-46% kaTrump kubavoti. Lo gama uphando lwe-New York Times Siena College lunika unkosikazi Harris indawo ebanzi kumaphondo anganefuthe njengeNevada, North Carolina naseGeorgia. Lo gama ePennsylvania naseMichigan bebambene, kanti ke uTrump uhamba phambili nge-4% eArizona. There are polls seemingly every day where Harris is up 1 and then another poll comes out and it's Trump up 1. So this is going to go right down to the wire and I think it's going to be razor thin. Kuthe kwangomzuzu okugqibela abagqatswa becenga abavoti babakhumbule ngalomhla uvoto. And I will bring back the American dream and we'll bring it back stronger than ever before. But this is all you need to know. Kamala broke it and we will fix it. They are fighting so hard to steal this damn thing. Look at what's going on. Look at what's going on in your state. Every day, they're talking about extending hours and stuff. Who ever heard of this stuff? We should have one-day voting and paper ballots. uHarris uthethe nabavoti eMichigan ngecawa ummandla nabemi baseMelika abangama-Arab enokukhulu ukuzithemba. This year has been difficult, given the scale of death and destruction in Gaza, and given the civilian casualties and displacement in Lebanon. It is devastating. And as president, I will do everything in my power to end the war in Gaza, to bring home the hostages, end the suffering in Gaza, ensure Israel is secure, and ensure the Palestinian people can realize their right to dignity, freedom, security, and self-determination. You ready? In one of the most consequential elections of our lifetime, and we have momentum. It is on our side. Can you feel it? And we have the momentum because our campaign is tapping into the ambitions, the aspirations, and the dreams of the American people. Ukubangabo oluqikelelo liyawuchana umhlolo okanye lukhe phansi isiyasicwele asazi onke amehlo ehlabathi ajonge ntsho eMelika. Iziphumo zonyulo lwaseMelika zinganemiphumela emibi kweli loMzantsi Afrika ezizizimvo zosoqoqosho uIraj Abedian uthetha xa umehluko phakathi kwendlela zaqubisana ngayo amaqela eDemocrats kunye neRepublicans kubudlelwane bezizwe zehlabathi urhwebelwano kunye notyalo-mali kwakubonakala emva konyulo lwanamhlanje ukuba uMzantsi Afrika uwela kweliphicala. Kukho inkolelo kwabanye abahlalutyi yokuba unyulo lobongameli lwaseMelika lunganemiphumela engamihlanga kweli loMzantsi Afrika. Ngelixa kukho ithemba lokuba uKamala angaqhuba ubudlelwano obuhle neli loMzantsi Afrika athathe apho ayeke khona umongameli John Biden nophumayo esihlalweni.
ukanti kukho uloyiko lokuba ungaphumelela uTrump zingajika izinto eli lincamle incindi yekhala. President Trump comes back to office and at the same time the Congress is dominated by the Republicans, that would be the toughest conditions for South Africa, particularly with respect to the extension of AGOA. As we know, AGOA is one of South Africa's most critical trading arrangements. Nokuba ke mhlawumbi angaphumelela uKamala Harris, oku akuliniki ngqiniseko elilomzantsi Afrika yokuba indawo yawo yokurhweba kwi-AGOA ayinakugungqa. Vice President Harris comes to office as a president, depending on who the Congress dominates, Democrats or Republicans again. She may have a far more understanding, or as commonly related to as developmental understanding of South Africa. But if the Congress is dominated by the Republicans, she will have a difficulty. Nangona kunjalo zisantenga imalike zehlabathi ngelixa wonke umuntu elujonge ngeliso lokhozi unyulo lwaseMelika. I think the big question is not so much about the policies at this stage. It is more about whether we're going to see a repeat of the other year when the elections were disputed and there was drama. So one hopes that doesn't happen. Akuntsukuza tywala ke ukuba izinto ziphinde zibuyele esiqhelweni kushishino lehlabathi okanye ke ukuba uTrump uyaphumelela uza kutyikitya imithetho emitsha nathi iza kubeka ilizwe laseMelika kwindawo ebanzi. Kodwa nangona kunjalo kuya kubonakala ukuba iya kuzala ngomonina. Umphathiswa wezendlela nezothutho obambeleyo waseGauteng uKidibone Diyalehlabela ulindeleke ukuba abe notyelelo kwintsasa yanamhlanje kwiintsapho ezinabantwana abaswelekileyo nabasindileyo ekutyeni ukutya okurhanelwa ngokuba netyhefu eKatlehong. Oku emva kokuba abantwana abathathu bephulukene nobomi abangama-32 bafakwa esibhedlele ngeziganeko zokutya ukutya okunetyhefu. Kutshanje liye lisenyuka inani labantwana abaswelekayo bambi befakwa isibhedlele ngokurhanelwa kokutya okunetyhefu kweli jikelele. IGauteng ihlabe ikhwelo lokuba igunya lobongameli livakalise izizigigaba zokutya okunetyhefu njengemeko emaxongo edinga ukuthatyathelwa ingqalelo ngokuxhaphagxabhisa. 3 learners have lost their lives and 32 have been hospitalized and discharged in Katlehong in numerous incidences of suspected food poisoning. The acting premier will be accompanied by the MEC for Finance and Economic Development, Lebogang Maile, and the MEC for Education, Sports, Arts and Culture and Recreation, Matume Chilwane, who have been at the forefront of coordinating the Gauteng provincial government's response to this deadly scourge of food poisoning across the province. Umphathiswa wezamanzi nogutyulo uPhemi Majodina uthi imingeni yamanzi ekazwelonke kodwa eli linamanzi oneleyo ngaphandle kwamaphondo amabini iGauteng neKwaZulu-Natal. Kwinkomfa namajelo endaba ePitoli umphathiswa ukrobise kumqelo ohanjwe lisebe kwiintsuku ezilikhulu exhuzini lemikhala kweli sebe. Uthi ukonakala kweziseko nokwanda kwabantu yimingeni efaka uxinzelelo kwinkonzo yonikezelo ngamanzi ngakumbi kula maphondo mabini. Umphathiswa wezamanzi nogutyulo uPhemi Majodina uthi iphulo lomjelo wamanzi kusuka eLesotho kuza kweli iLesotho Highlands Water Tunnel liza kukhe livalwe isithuba esingangenyanga ezintandathu. Kodwa oko kuza kuba nefuthe elingephi kunikezelo lwamanzi kweli. Uthi oku ngenxa yomsebenzi olungiso ukuqinisekisa ukuba iziseko zikwimeko esulungekileyo ukuze zixhathise ixesha elide. The Lesotho Highlands Project Tunnel, a planned maintenance, as we reported to the media some time ago, that a planned maintenance operation of the Lesotho Highlands Water Project Tunnel, which entailed a total shutdown, commenced on the 1st of October 2024. We visited the tunnel just a week before the tunnel was shut down. Majodina kwahlaba ikhwelo kubalimi ukuba bangagcini amanzi ngendlela engekho mthethweni ekwamemelela komasipala bahlawule amatyala wabo kwiibhodi zolawulo lwamanzi. Watsho ilumkisa ngelithi ukuba ezi bhodi ziyafadalala ayisayi kubakho inkonzo yesibonelelo samanzi.
All these municipalities, as I speak now, they have committed on the payment cycle. They are paying their invoices, whilst they have huge amounts that they are owing. But now there is a political will to pay and to service their debts. Something that was not there before we came to the department, because municipalities were just ignoring all the invoices. Sele uqalile ngomhla wokuqala ku-October umsebenzi olungiso lwephulo lamanzi iLesotho Highlands Project noquka ukuvuselelwa kwamaziko ococo lwamanzi, ulungiso lwempompo, kwakhiwe novimba abatsha, kuquka namapitsi phakathi kwezinto. Obebhala kwiindaba ze-SABC, ndinguNdimphiwe Gift Nongqotho, ndiseGauteng. Kwalapha ezindabeni umbutho wesiSilenzo Foundation useke iphulo lokuloba loomama abaselula eThekwini, kodwa masithi tsiye evenkileni kuqala. Namkele kwakhona sihlabele mgama inkonzo yoqikelelo lwemozulu KwaZulu-Natal ikhuphe isilumkiso sezandyondyo zemvula kweminye imimandla yeliphondo namhlanje. Isanuse sezulu ayandansele siqikelela ukuba imozulu KwaZulu-Natal ingaphucuka ekuthambekeni kwale veki. We decided to upgrade the alert that was issued for yesterday, that was Monday, to an orange level 5, which signifies more significant impacts. And with that alert, we also had a yellow level 4 alert for the northern parts of the province. And based on the storms that you saw, we did see some reports of fallen trees, damages to infrastructure, schools and hospitals. And then for today, over the province, we still have 80% chance of storms. As you can see on my satellite, it's still quite partly cloudy and still raining in some places. And for today, we have a yellow level 4 alert for disruptive rain over the southeastern parts. This is the area where we are expecting the disruptive rain, which covers areas in Umgungundlovu, Uku, eThekwini municipality, and as well as Ilembe municipalities. These conditions are expected to subside towards this afternoon, and we're expecting quite a significant improvement from tomorrow, with rainfall probability dropping down to 30% for tomorrow. Abasebenzi kumasipala waseMohokare Locksville eFreystata bamemelela iziphathimandla ukuba zilungise imicimbi yemali kulo masipala ze kuhlawulwe imivuzo kaOkthobha yabasebenzi. Bavule ityala ngakumasipala lokuphansi ukugcina izithembiso zokuhlawula i-medical aid kunye nengxowa yokuthatha umhlala phantsi. Aba basebenzi bahleli phantsi koxinzelelo lokungakwazi ukufumana imali yabo yengxowa-mali yokuthatha umhlala phantsi, ukuhlawula i-medical aid kunye nezinye ii-policies. Oku ke kukhokelele ekubeni zivalwe ii-policies zabo. We have opened a case against Mohokare municipality because they're not paying our third parties. Some it's emanating from as far as 2015, including pension funds, medical aids, policies. They don't pay it, so the policies have lapsed. Lo msebenzi unengxaki ezintso ezingasebenzi kakuhle. Uthi isidimo sakhe sirhuqela udakeni ngelixa ekhutshwa kwisibhedlele sabucala kwiiveki ezimbini ezidlulileyo kuba i-medical aid yakhe ibingenamali. When in the Busamed, the doctor was checked up because I am man of the kidney failure in the left hand side. When I was there, I'm sleeping on the bed at 7 o'clock. The sister called me. They say the medical aid was lapsed. uSedinara oneminyaka engama-62 ebegcwele imigcobo kuba ebesiya kumhlala phansi ngo-Okthobha walonyaka ophelileyo. Emva kokuba esenkomeni iminyaka engama-40 suka waxelelwa ukuba ayikho imali yakhe yomhlala phansi. I was supposed to have left last year by October. Then by October they asked me to stay at work, but I must do light duties due to my ill health. Ezinye iintsapho oko zijonge enkalweni ukufumana imali yomhlala phantsi izizalwane zabo nezabhubha kudalo. Ukuza kwethu emoyeni umasipala waseMohokare ebengekaphefumli ngale nyewe kweli ziko.
Ngenxa yoomama abaselula abaninzi ezilalini abatsala nzima ekubeni nokutya okwaneleyo kwabantwana yaye bexhomekeke kurhulumente ngezibonelelo, umbutho esisa iLinzwa Foundation useke iphulo lokuloba loomama abaselula eThekwini. Ngifunda into eningi nezinye bengacabanga ukuthi izoba useful nje kube information engayisebenzisa nangelinye ilanga. So kungenzeka ngavuleka nomqondo nje ukuthi ngifuse ukwazi more mayelana ne-fishing. Eliphulo lithabathela ingqalelo omama abasaze ngobuso elizweni libafaka ekulobeni njengelinge lokuqobisana nekati eleleziko kumakhaya ngamakhaya. Kambeke ukuloba ikwasisakhono nekhondo kwabanye. Si-organization sitheke thina ake sigxile kulaba sebeneyingane abancane because imali yeqolo yebo yona ikhona kodwa ikhona nje ayanele ukuthi ikwasi ibalekelele ukuthi baxoshe ikade eziko. Abanye bayisebenzisa i-transport yezingane. Sasiqhamuka nokuthi ake assist labo mama siqhamuke ne-project ebizwa fishing divas. I-fishing lena njengoba introducewa ebantwaneni abancane ikakhulukazi amantombazane ngiyibona iyinto enhle kakhulu ezobakhulisa ibafundise into enhle kakhulu bagwemeke ezintweni eziningi ezimkhuba emibi. Uma ngabe udoba awuna stress indlela yokurelaxa emnandi kakhulu kuthi urelaxa unjalo ube ugaina futhi ngoba ofishi obabambako uyakwazi ukuthi ugcine wena wondla umndeni wakho ngawo. Usanele Kwanyane ngomnye wabakholelwa kanobomkweliphulo nolinqangaza njengelimvule amehlo. Ulwazi engilitholile from izolo ngifika la sizofunda about i-fishing. Lungisizile kakhulu. Kukhona okunye ebengakwazi ngicine sengikwazile from izolo namhlanje and safisa futhi ukuthi nakusasa iqhubeke ngikwazi. Ukanti ke ukuloba kweli ngamanye amacandelo angundoqo kuqoqosho nasisiseko kwimo yenhlalo ke ngoko abeliphulo bamemelele amasebe karhulumente ukuba athi gqolo ukubavulela ingcango xa benkqonkqoza. Ngoku masithithi ixada kumagqabantshintshi ezithe zaqaqamba kwihlabathi siziqale eNorth Korea. INorth Korea idubule ngentolomlilo kulwandle lwempuma yepeninsula yeKorea. Elinyathelo liza ngaphambi konyulo lwaseMelika elala ngengubenye nomkhosi waseSouth Korea nowaseJapan. Waqu eThailand. Imvube indumaso uqikelela iziphumo zonyulo ichonge uDonald Trump njengoza kugwesa ebhulela amasaka usekela mongameli Kamala Harris. Kodwa ke singasemoyeni ukuphakela ngobunjalo bazo. Xa elitakane lemvubu belidekelwe iziqhamo nevatala. I-watermelon kolwamahanuka likhethe ezika Donald Trump ngaphandle kwamathandabuzo. Wafana mthanyana ke obethembe ukuba iza kukhetha uKamala Harris. Qakatha elele eSpain. Icandelo hlangulo lomkhosi welilizwe libila lisoma likhuculula ubugoqo obudalwe zizikhukhula ezidlakaze elilizwe laseEurope. Esisithwakumbe sesichotho sisube imiphefumulo engaphezu kwamakhulu 200 ubukhulu becala kumandla waseValencia. Xa siqwela ingqokoqo sothula iminqwazi sigobe iminqonqo ukukhahlela kwigqalo lomdidiyeli womculo olucuthumazangwa wemvume eziphambili kwihlabathi uQuincy Jones oyikhabileyo idyasi eqabele kuma-91 ubudala. Le ndedebe yatshata yaziphinda amatyeli 3 ukanti binabo nabantwana ababini ngaphandle kwale mitshato kuquka nowawenza noNatasha Kinski ongumdlali kumabonakude. Qongqololo. Ukanti ke ngoku njengesiqhelo ngelixesha sinayo intatheli yethu yezobuchwepheshe uSandile Hlangani esiza kumngcambazisa ngezamaqonga onxibelelwano. Sandile, siyakwamkela. Yeyiphi imiba itrendayo kumaqonga onxibelelwano ngoku?
into ehamba phambili abathetha ngayo abantu yilento yase-Pretoria High School girls. Sizawuyazi ukuthi kwenzeke ntoni, siyayazi ukuthi khona i-report i-Department of Education yase-Gauteng ephume nayo isixelelo kokuba kukho i-racism bayibiza ngokuba yi-systematic racism. So into enkulu eyenza umdla abathetha ngayo abantu kokuba ewe siyazifumana ezi zinto baziyenzeka kwezi zikolo, but umbuzo sihlala sizibuza wona ukuthi kuza kwenzeka ntoni kule report njengoba iphumile, ngoba abantu abaninzi bathi ezi report zi-useless ngoba siyayazi ukuthi zikhona i-commission ezininzi ezi-investigate izinto ezininzi, but akude kuphume nto khona icacayo. Umthetho udlala eyiphi indima when it comes to izinto ezinjalo. Kukho into ekuthiwa yi-TIBT ke, sizawuyazi ukuthi i-Gauteng iya kule nto sithi yi-cashless society, apho abantu bangazusebenzisa imali. Abantu abaninzi already ke not only eGauteng but nakwezinye provinces abayiphathi imali. So into bebekade bekhala ngayo abasebenzi base-petrol stations ukuthi kanye garage abazifumani tips. So uSasol ke wenze lento kuthiwa yi-TIBT, besike sasidlala eso story sasenza kwi-week in review, apho bazawukwazi ufumana khona i-tips bezinikwa nguwe xa uyothenga ipetrol. Okwesithathu nokokugqibela ke uBlack Coffee sizawuyazi ukuthi wake wafumana i-accident 3 years back yeplane, uphinde wazifumane kuloo ngxaki. Ngo-2001 ke wabhala into ebuhlungu kwistatus sakhe sika-Twitter esithi, God, if I'm not where I need to be, please align me with your will and lead me there. Kuyacaca ke uba uBlack Coffee ezona ngxaki yajongane nazo ayizizo eze-accident, zikhona nezinye ingxaki. Yiyo loo nto simbona ethetha kabuhlungu kangaka. Abantu abaninzi ke bayamthandazisa uBlack Coffee besithi ke uThixo makabe noBlack Coffee ngoba bayamthanda njengabalandeli bakhe. Ii-trends zanamhlanje ke zisifundisa ukuthi i-racism isekhona eSouth Africa kwaye sinazo innovations. Okwesithathu izisa ithemba into kaBlack Coffee ukuthi noba kwenzeka ntoni na ebomini bakho ithemba malibe khona. Igama nguSandile Hlangane, ndiyafumana kuTwitter, Facebook and Instagram. Sibambe ngazibini kweSandile. Camako. Ungaphoswa zindaba ngecala emva kweyesihlanu ngolwimi lweSwati. Siyabuya kwakhona nathi ngentsimbi yesixhenxe. Kamnandi into zakuthi.